E schéinen Dag gewënscht hei vum Euroboutique, Ärem PC-Partner aus dem Norden. Haut geet et ëm Reklammen am Internet. Et gëtt jo wuel näischt méi Nerveges, wann een eng Websäit opmécht an do permanent e Video, Biller, déi blénken, oppoppen oder Sound deen hannendru steet, Säiten déi opginn, déi guer net erwënscht sinn an esou weider. Et muss een Angscht hunn hautdesdaags iergendwou hinzeklicken op enger Säit, déi net iergendwou lant, wou een iwwerhaapt net gewollt hätt. Fir dat ze verhënneren, dorëms geet et mir haut an dat weisen ech iech och. Do gëtt et e Programm, klengt Tool, wat der an äre Browser kënnt installéieren. Dat nennt sech AdBlock Plus. An deen wëll iech haut virstellen. Et gëtt vill Werbeblocker déi am Internet kurséieren, deen do ass allerdéngs deen effikassten. Net onëmstridden, souguer an Däitschland, do gëtt et scho vill Geschichten domadder, well natierlech déi Leit déi Werbung maachen net domat zefridde sinn. Trotzdem, ech weisen iech en haut. Den Adblock Plus deblockéiert allgemeng d'Werbung, dann déi Inline Frames, dat heescht dat is säit dem HTML 4 déi Strukturéierung op ärer Websäit, do sinn esou kleng Framen, also Véierecker wou eben déi Werbung ageblent gëtt. Dann déi Java Applets, dat si sou kleng Programmen déi lafen dann iwwert äre Browser op Ärem PC doheem. An dann hu mer nach déi, déi, déi Flash, déi Flash-Werbung, dat nennen ech sougenannte Blinkies einfach, ne. Also all déi Saachen do gi vum Adblock Plus ewechgeholl. Ech weess e bësse wat ech hei mengen och nach. Hei zum Beispill, wann der eng Kéier e Film och op dësem Portal wëllt eroflueden, dann hutt der ënnen ëmmer esou kleng Giel Pinktercher. An all Kéiers wann de Film bei esou e Pütje kënnt, da gëtt da esou eng eng kleng klenge Werbebanner ageblent. Wann dann den Adblocker Plus drop ass, da sinn déi Dinger do fort. Dat selwecht och wann een op engem anere op enger aner Säit oder ganz och op ville Säiten einfach Saache wëllt eroflueden, dann wëllt een de Video starten an schonn geet et lass, da hutt der alles vollgemüllt hei mat onerwünschte Werbesäiten. Genau dorëms geet et mir. Dann wär e bësse méi kleng. Ech weis iech also elo, wéi mer deen downloaden, nee Quatsch, wéi mer en installéieren, well et ass keen Link, wou een dee kënn einfach esou downloaden. Dee gëtt einfach iwwer den Add-on hei installéiert. Mir ginn en hei sichen, bei Add-ons suchen, tippen dann Adblock Plus. Voilà, dat éischt Resultat, wat der hei fannt, ass schonn ok. Installéieren. Dauert e puer Sekonnen. Voilà. Bei der alleréischter Kéier, wann der deen Programm installéiert, gitt en eng Kéier op seng Säit an do kënnt dir nach am Detail hei astellen. Malware-Blockéierung ass net schlecht, well Malware ass jo den Oberbegriff vun alles dat, wat fir äre Computer schiedlech ass a Richtung Viren, Trojaner an esou weider. Dat hunn ech scho bei mir ugemaach, kann een herno erëm ausmaachen. Social Media Knöpfe entfernen, dat ass dann eben, mir kenne jo d'Social Media, déi berühmten, ja. Tracking verhindern, datt ee weess, wou dir higitt. Sou, déi 3 Button kënnt der hei Umaachen an dann ass dat schon fäerdeg. Da kënne mer zoumaachen an mir maachen eng Kéier de Browser op fir ze kucken. A mengem Fall ass dat natierlech hei den de Firefox. Léisst sech allerdéngs och um Chrome oder op all Betribssystem wéi Android oder soss iergendeppes installéieren. Voilà, hei gesi mer de roude Logo deen eng Kéier do ass. An hei kann een drop klicke fir zum Beispill eng Feelersäit ze melden an esou weider. Dat géif ech lo net recommandéieren, well soss geet en dauernd Verbindungen erëm hierstellen. Brauche mer net. Hei gesitt der déi blockéiert Elementer ënnen. Ja. Dann hei nach eng Kéier Filterastellungen. Do kënnt der iech selwer e bëssen d'Saachen astellen. Do sinn der 4 Stéck par défaut agestallt, déi fräi sinn. Kënnt en eegene Filter definéieren. Dat ass iech selwer iwwerlooss. Am Prinzip war da näischt ze maachen, alles weider. Wat interessant ass natierlech, dat ass déi Aktivéierung oder Deaktivéierungsfunktioun hei. Do si mer op der Xquick-Säit an do kënnt der dës de ganzen Xquick erlaben, datt en also net no kucke geet oder nëmmen déi Säit, wou der grad drop sidd. Dat kann een allerdéngs herno och erëm réckwierkend maachen. Dat ass awer ganz wichteg och fir Iech, wann Der zum Beispill an iergendenger Websäit sidd, wou Der onbedéngt alles musst ugewise kréien. Also hei war net vill ze maachen, dat ass an esouwäit ok. Et ass e klenge Video ginn, Dir hutt gesinn, eng einfach Saach, déi awer fir Iech herno interessant ass, wann Der an den Internet surfe gitt an dann ouni déi ganz Werbung do kënnt ënnerwee sinn. Op dëser Plaz soen ech Iech Merci. Wann Iech gefall huet, kënnt der mer e bëssen eng Suggestioun hannerloossen oder en Like och maachen, eventuell abonéieren. Da kritt der och all déi Videoen, déi ech hei virstellen, ëmmer presentéiert. Dat heescht, et gëtt eng Noriicht, wann en neie Video do ass, an da gëtt der ëmmer iwwer déi Neiegkeeten informéiert. Merci gesot op dëser Plaz. En schéine Bonjour vum Eurobuttek, Ärem PC-Partner aus dem Norden.